Machita namaGrootman. Kule video bafethu sibonile kwenzeke ntoni Kaizer Chiefs. Ba out ki Nedbank Cup, batywe Stellenbosch. Kule video bafethu ndifuna uthetha inyani. Kule channel ndiyathanda inyani qha bafethu. Andifuni ube ndiwaste isikhathi senu. Kaizer Chiefs, the first thing I want to address is ngaba bantu bathi hayi kuse iphose chances amajita baphose amapoti i-goals bezikhona opportunities i-players aphose opportunities. Lo way I span because it's a performance wethethayo, because Kaizer Chiefs if ibiscorile za goals again ibizothola result ingathola performance qala and then result. Why yonke team efumana chances to score ebaleni, zonke teams, even isenezona team ziwest like team isezantsi, team ezingamaqatha, maybe team ngoku isezantsi iliqatha ilanuza Orbit College neMagesi, even nazo every game u guaranteed bazothola chances eziyi-2 zoscora noba yiphi na team ngaye na worldwide. Asikisi ngophazamisa machita, xa singalibali usupport i-channel, ushaye nje ulike okanye if eqala udibana ne-channel ungalahli ungaphosozi wezigrand ushaye usubscribe sileqa u-20,000 subscribers bafethu. Andicele marandi bafethu, ngicela nje usubscribe okanye ulike mojo bafethu. In each match at least you're going to get 2 chances to score, so masingayi apho sithi hayi kuse Kaizer Chiefs ngeyiwinile apha ifixile amashini bescore goals. So what I want to talk about this video is iwe benginayithetha for weeks and for maybe a month or 2. Lathi bafethu kuseyabona Kaizer Chiefs ka Cedric Kaze no Ben Khalil Youssef lewe yabo kuseba ngaperform bathola results izoba imatch e1 nje bangayitholi result, and then isimoko sibekhona ke ngoku nasi ngoku balose i-game ki-first game, like akho way-blind njengophuma ki-first round ye-tournament bafethu noba yiphi i-tournament, especially i-tournament nizi-defending champions apha kuyo. Yeah makhosi like i-flop lezikileyo machita. So if awuperform uyakwazi kusewuvele lose i-game against i-team engekho ntswimi noba ntswimi. iStellenbosch ngoku niyibona iStellenbosch ningadlalanga ntswimi kangaka iStellenbosch phakula game. So xa isiza leyo ibisenzeka aba 1-0 ne-performances zipap novele kuseni kiwini team epap nje out of nowhere. Even nazo za teams zonke za team Kaizer Chiefs bizike 1-0. Kaizer Chiefs apha kule season ngoku ina 11 wins in all competitions, and ezi-8 ngoku 8 or 9 bengo 1-0. So zonke za team bazike 1-0 bizi team, it only needed a second moment for uba sebeyidraw okanye sebatyiwe. You understand? So kudala sitsho bafeed ba Kaizer Chiefs ebo ngoku kamnandi ndamamela i-reactions ezininzi about le game, i-former players ne-analysts ezininzi ba okay kuse ikhona i-common theme apha kuse iminwe ikhomba Cedric Kaze plus no Ben Khalil Youssef. Why? Because kuse siyazi bafethu asizoncosi asizoladala sabukela ibhola, siyazi isquad esine-quality. Kaizer Chiefs kule season bafethu inazi quality players but kuse asidumi la machita iselembiza yabo iseyandiyazi ba ikusenzeka enza kanjani as co-coaches zikanapi zika Kaizer Motaung Junior. So abantu abaninzi nabo sebaqala uvumelana nalo idani ithethe ba kusebafethu hayi machita siyazi top coaching thina, and top coaching iqala ngewe encane improve i-players sibone bajonga i-coach le ayenzeki lo weka amakhosi. And kudala ndisitsho futhi ba kusehaba fethu ebo the honest thing is that bafethu sonke sizi abantu abathanda idisk. Akuthethi noba idisk xesha kangakanani uyibukela, experience yakho uyibukela ifootball akuthethi ba kusejonga ngobani abadlalayo apha kuthi zange abadlale, including say if i-legends ne-former players ne-former coaches sonke ne leke ulwazi lebhola ne-understanding lebhola but kusesonke sine-natural feelings ne-instinct ba kusejonga sometimes hayi awuyithandi le player okanye awuyithandi le coach, iyenzeka la way because singabantu. Umna yadala nisithi ba ndizifile ezi-out zicoacha Kaizer Chiefs mafethu and ziyavela ngoku. Enye into endibonelayo ba kuse okay uKaizer Motaung Junior naye kuse engomnye ufuna ukhonjwa lo abafethu because kuse bezithola nabo sezi-out ziyalaqazisa ezi-out but kuse wenza i-decision e-financial ba sejonga yazi ba if uyazichitha ezi coaches afuneka azibhatele wazigcina.
yabo ngoko aba 1-0 nezi performance ezi results bezipap ingathi zonke ngoku undone because kusay team adlala iGrand. Yeah, wonke umuntu ulibele la wengu. If kusay Kaizer Chiefs idlala Grand siyibona sejonga iplayers ezininzi ezidlala Grand apha yo. Le win abantu bebengazojamba kangaka ngendlela bajamba ngayo bayihayi kwenzeka ntoni. Yabo. Qho abakule season bafethu qho kanibona uKaizer Motaung Junior. Qho kanibone uyangibona eyibona ichairman bafethu xa iGrand. Qho yonke le season qho kanibona iKaizer Motaung Junior pha kuseka iscreen. Yayibona ba ayijabulanga iphozile. Kaizer Chiefs ayina coaching bafethu ayikhabi. Dala sisitsho singabanye. Khona abantu abazothi baya-excel, these coaches are doing well. Batsho futhi doing well. Kaizer Chiefs le bafethu lena i-great club lena. I-great club mustn't do well. Isimoko selapho, this is a top club, you mustn't be doing well. You must do great. You must be excellent. You mustn't be doing well. The team is standards. Zaphelela lapha standards Kaizer Chiefs bafethu. So I gabi. Sunday isukile ngoba under pressure la majita. Ke group like ke group in a mid-table club yase Egypt. But bagani Almazi kule weekend Sunday i-pressure injani ngo. And bala majita kusay lose le game. Ba wina ngale game kusay ngoba and yazi ichona ngokweni bafethu bakisema kwenzeke ntoni. Nina abantu kusay khona abantu basupporter is out. But if kusay Sunday Kaizer Chiefs ikiwe Almazi ePolokwane South Africa. Sithini ke ngoko. So thini ke manje bafethu and I think amajita effectively azoba out ke la nuza CAF Confederation Cup. Yaqalwa nge culling knockout first round out kuba kaziwa nge Nedbank Cup out. And then ke ngoku Sunday bangaphuma CAF Confed. So thini ke ngoku bazowina ileague. So yeah bafethu kanqo masinqole comments bafethu basenithini nina i-coaches zenu if we extend abasupport uKaizer isithini isizathu. Yabo awucingi anivumelane nami xa side kusejonga isquad esiGrand is and noba now do well ngesi squad number bafethu if anike squad I would do well. Ngamathi kwa they're doing well as coaches now bafethu ubukelele le channel nawe mjita excel xa unike squad you would do well. Chiyo kuthiwa excel these coaches are doing well. Abafethu miseke nodlala man. Mna ngisalindile qha beseKaizer Chiefs bafethu izode ifike ithole i-top coach then kusesa ubona so enjoy i-disc ngoba iwatch ngisukile ngoba kusay players quality material ikhona yabo so bukela i-disc as soon as kuseKaizer Chiefs ithole i-coach dala siyazi manje sey-top coach neqatha le-coach bafethu sithini zona i-comments masinqole comments bafethu ngicela ngale balo support channel ushaye u-like okanye subscribe angingumuntu hypercritical bafethu mina it takes a lot for me to bakusema ngichithe i-coaches even ne-players but apha man kudlalwa ngathi abafethu siyazi baseKaizer Chiefs what they can do and what we deserve thina abantu babukela i-disc much abafethu.